papa ya ni kwa kwange ati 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 wate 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 wante ya ni kwa kwange ya ni ya wande wa wa wange ya tia eke ya ki ya ni ya waka ni ya ni ya ni ya ni ya kwa titina ya waka waka ni ya ni kwanti ya ni ya kina ni ya kina ni ya wapa ni ya kwetina ya wani kini ya kwati ya ni kani ya kwa titi ya ni kwande ya wande ya ni kwande ya ni kukanki ya ni chuanki ya chuana ki ya ni ki ya na ki ya ni kwande ya ni kwande ya ni kwande wachi ya ni ki ya ti kwan Hani ya ki ya ni ya ki na tuku kati ya di katu wate Hante ya kweti tati ya ni ya tuku kati ya ni ya ti ya ni ya ti ya kwa ti kwa Kwa ni ya ti ya li ya wakai ya ti ya ni ya pua ya ti ya ti ya ti ya kwa ti na ya kwa ti Kwa ni ya ti na ni waki ya ni ya di chawa ni ya ki ya ni kwa kakande ya Wani ya ti kwani ya kwani ya kwani ya kwani ya chua yena ye kwandi ya kwa chitita Tuwa kena ye kwani ya ni ya chua ni ya kwake Tuwa ni kwandi ya tu kwa kachia Tuwa ni ya kena ye kachua ni ya kentita ye tiri rikitiri ya Yeah.
yanika te yanika tuta te te le yania wa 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 yinka wa ne yake na yeka ne yakwati yani wati na keti yatuka tua ne yani yakita ne yani yakwandi yani yawambo yani ya nua ke yana kwake titi yana chuku tuna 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 kina ye kwantita kwantita kina nina kwa pupu yani yani ya puna puna ye kandi yana kwati yani ya wapandi yana kwa chita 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 wakani yani ya pua ni ya kita ni ya pwaka chita Unda yena kena yike yana pu. Two.
Tina kena wandi yandi yukwa chit.